حسين الواتي، عضو في جمعية العلوم والتكنولوجيا والهندسة والرياضيات. بإجماع كل الأعضاء في الجمعية ارتأينا من واجبنا اللي نقدموا حلقات تكوينية مجانية ومش تكون في جميع المجالات. دونك روبوتيك، بروغراماسيون، développement d'applications mobiles, l'intégration des outils Web 2 pour la préparation des leçons, et ainsi de suite. Donc هذا كله إن شاء الله مش نقدموه من أغلب الأعضاء اللي مش يشاركوا واللي يتطوعوا في ظل الحجر الصحي اللي إن شاء الله نلتزموا به، وإن شاء الله تمر الأزمة أقل أضرار وربي يحمي تونس. Donc je vais vous proposer cette séance, un workshop اللي divisé en deux parties. La première partie مش تكون montage d'un robot détecteur d'obstacles، والدوزيام مش يكون deuxième partie مش تكون la programmation d'un robot détecteur d'obstacles. Suivez-nous. مرحبا بكم. Donc, workshop numéro 1, première partie, on a montage d'un robot. Deuxième partie, programmation d'un robot détecteur d'obstacles. Donc, le planning du workshop. La première partie, montage d'un robot détecteur d'obstacles. On commence par présentation de composants, architecture de la carte Arduino Nano, explication de la carte de puissance N298 ou branchement des composants. Deuxième partie, une autre vidéo liée à la programmation d'un robot. Ben. Donc les composants nécessaires, donc on a la carte Arduino Nano, sheet moteur L298P, deux moteurs M20, un châssis de roues. Donc il y a des châssis commercialisés اللي يتباعوا، وفما دي شاسي اللي يجم يكون بيرسوناليزي اللي نعملو بريكولاج نتاعو من البوا، من بوا ام دي اف ولا بليكسي انسي دو سويت. دونك لي بولون دو بريفيرابل يكونوا لي بولون 3 ملم. لي رو عندنا رو ليبر donc ou bien les roues folles, donc roues folles en plastique ou bien en métallique, ou support de pile 3.7. donc علاش 3.7 خاطر احنا لي موتور نتاعنا 12 فولت، donc on doit pas dépasser 12 volts. C'est ça. Interrupteur ou la commutateur, bouton on off, un capteur de proximité. Donc on passe le matériel. Donc le matériel نتاعنا donc هات نشوفوهم. donc هذه c'est la carte Arduino Nano. donc هذه هي shield moteur L298P. نجيو بعد الاكسبليكاسيون نتاعها. هذه الموتور M20 وهذه الرو نتاعو. bien sûr عملتلو soudure de fil نتاعو puisque non polarisé, donc choix au hasard. quoi d'autre. donc هذه الرو نتاع الدوزيام موتور، هذا الدوزيام موتور. عندي هولدر باتري 3.7، 3 بيل اللي هما ريشارجابل 3.7 اللي نخدمو من الباتري كي يبدا ديفيكتيو. دونك بيان سور عندي الرو فول هذيا. دونك حشتنا بالفيسوري، دونك فيسي كرو. بيان سور هذوما باكي يتباع، باكي دو فيسوري، والا بيان سور هنا نجمو نستعملو لي فيس من كانكوري يتباعو، فيس 3 ملم. دونك اللي هما دي فيس يتباعو هكايا اللونغور نتاعهم. و bien sûr en utilisant البانس كوبونت نتاعي انا هنا
اللي لازمتها تكون موجودة. دونك بور ديتيرميني اللونغور نتاع الفيس نتاعي، الفيس والإكرو. باهي دونك هذا الكابتور دو بروكسيميتي، c'est un capteur numérique avec un réglage. Donc الريجلاج نتاعي réglage de distance. donc هنا يوصل 50 سنتيمتر، فما 80 سنتيمتر كل وحدة والبري نتاعها. j'ai besoin de 2 tournevis فرنسيس et امريكا. عندي سيبور يتباعوا في الكنكويري، سيبور بي في سي. باهي عندي ان شاسي، الشاسي نتاعي انا عملته افيك بليكسي بيرسوناليزي كيما تراو، دونك ما فيه حتى شي. وعندي ان انتربتور، ان كوميتاتور اون اوف للروبو نتاعنا. دونك براتيكمون مازالت لنا حاجه برك اللي هي ان ميني بلاك دي سي. دونك تو بعد ليك بار لا سويت نفهمو شنو هو الرول نتاع الميني بلاك دي سي هذي. دونك هذا هو براتيكمون لي زيكيبمون نيسيسير، matériel nécessaire pour réaliser le montage d'un robot. On passe maintenant à la partie suivante. Donc architecture de la carte Arduino Nano. Donc هنا comme vous remarquez عندي des pins digital ولا numérique. عندنا GND اللي هي الجراوند. عندنا deux sorties 3 volts. Donc عندي sortie 3 volts pour alimenter les capteurs, une autre sortie 5 volts. وعندي l'entrée l'input بalimentation externe V-in و GND. عندي البوطون روزيت، عندنا في l'envoi والريسبسيون TX و RX de LED témoin هذوما، وعندنا بيان سور الباور نتاعنا تكون alimenté تولي la LED power va être allumée. و بيان سور عندي البين 13 اللي هي البين بروغرامابل بال13، هي ليد انتجري، هي لا سول ليد اللي هي بروغرامابل وانتجري في الاردوينو نانو. وعندنا نومبر دو بين انالوجيك كي نجيو نشوفو لا ديفيرونس A0 A1 A2 A3 A4 A5 A6 et A7. دونك عندي 8 بين انالوجيك و 14 بين نيميريك. باهي نجيو نشوفو هنا توا ريالمون. باهي دونك هذيا لا كارت. باهي دونك RX TX هذوما 0 و 1 D1 D2 D3 D4 D14. باهي هنا باش نعطيكم une différence entre la carte Arduino et les cartes Arduino Uno, Arduino Nano. C'est que il y a أول حاجة 8 analogiques, mais parmi les 8 analogiques هذوما عندي 6 pins اللي هما analogiques numériques programmables. معناتها je peux programmer par exemple A0 comme une pin numérique, A1 comme une pin numérique, A2 comme pin numérique, A3 comme pin numérique, A4, A5 uniquement, A6 ou A7 sont des pins analogiques. معناتها A0 je peux la programmer comme pin analogique et pin numérique, A1 pin analogique et pin numérique. donc déjà عندها notation كيما عندي أنا هنا notation D13 13 البين هذيا pour la programmer حتى إذا مش نخدم باللي ديو أردوينو مود بين شو نقولو D13 ou bien 13 out ou bien in input ou bien output. باهي دونك أنا هنا ال A0 هي D14، ال A1 هي D15، ال A2 هي D16، A3 هي D17، A4 هي D18 وال A5 هي D19. دونك هذا c'est un point fort للكارت Arduino Nano. Ben, donc on passe maintenant le shield moteur
donc shield moteur L298P واللي هي كيف un point fort في الشيلد هذيا par rapport ل L298N, c'est que les pins, j'ai pas besoin de brancher les pins. Donc في L298N, je dois brancher, je dois utiliser les pins اللي هما في الكارت de puissance ونعمل branchement في الكارت Arduino. Par contre, les pins réservés le moteur, donc bien sûr on a une information très importante que pour programmer un moteur je dois réaliser le paramétrage de deux choses, deux fonctions, la direction ou sens, plutôt la vitesse. Passons maintenant l'explication de l'utilisation de shield moteur L298P. Bon, il y a une grande différence avec la carte de puissance L298N. Donc, c'est un exemple. Et c'est la carte de puissance L298N. Donc, on a l'emplacement des deux moteurs. Je dois brancher les deux moteurs N1, les deux moteurs N1. Donc, on a le V-in, le voltage, le plus, le VCC ou le GND. On a le voltage lié à 5 volts pour alimenter la carte, la possibilité d'alimenter la carte Arduino Uno. Et regardez bien, si vous voyez, il y a 6 pins. Les 6 pins pour programmer la vitesse 1, la vitesse, ou le L1 ou le L2 هما sens du premier moteur, ou le N3 ou le N4 sens du deuxième moteur. وهذه الفيتاس نتاع deuxième moteur. Donc هذه الكارت de puissance L298N. Par contre, maintenant, vous voyez la différence, vous allez voir maintenant la différence. Et le point fort de cette carte de puissance ou bien shield, c'est que j'ai pas besoin de brancher les jumpers pour programmer le moteur, sont déjà intégrés, les pins. Donc il y a la carte de puissance L298P. Donc il y a des pins réservés le sens et vitesse, uniquement 2 pins. Mais par contre, il y a 6 pins réservés. Donc, je les 6 pins réservés. Donc, je fais ma barre. Donc, on dit le moteur gauche, le A. Direction, il y a D12, pin 12, la direction. Donc, il y a avant ou il y a bas, c'est arrière. Le PWM, il y a le pin 3. PWM, c'est un pin numérique qui vont se comporter à travers une technique de modulation par largeur d'impulsion. Je ne vais pas ندخل أكثر في الديتاي. Donc ce sont des pins PWM وفي الأردوينو نلقاو في الأردوينو أونو كي نجيو نشوفو نلقاوهم سو فورم دو تيلد اللي هذه هاك شفناها المتغير هذا. دونك احنا هنا عندي دي 3 سي ديجا ريزيرفي وعندي دي 9 ريزيرفي للفران pour stopper le moteur. Bon, j'ai pas besoin de D9 pour simplifier. Le fait de mettre la valeur de PWM à 0, le robot il va pas faire un mouvement, il va s'arrêter. Donc la même chose, le moteur droite, le pin de direction il y a D13 ou la vitesse il y a 11 ou le frein il y a D8. Ces pins ce sont des pins réservés. Donc هنا في الكارت Arduino هنا Uno Nano plutôt عندي 6 pins non utilisables اللي هما D12 D3 D9 D13 D11 و D8. Ça va? Donc نعاودو نرجعو هوني باش نثبتو هذو هما les pins. Donc direction D12 PWM D3 هذا الموتور gauche
moteur droite عندي دي 13 والدي 11 والدي 9 والدي 8 هما الفرا. Donc comment réaliser le branchement. Donc par la suite on passe le branchement. Donc il y a la deuxième partie, la troisième partie, l'explication. Shield moteur L298P. On passe l'étape suivante. Donc l'étape suivante, il y a branchement des composants. Donc je t'abonne à toi. Comment réaliser le branchement des composants. Donc bien sûr باش ناخدو اول حاجه الشاسي نتاعنا. Donc الشاسي نتاعنا باش نحطو l'emplacement bien sûr نتاع شنو. Donc شوف l'emplacement تاع الهولدر. Donc c'est ça. Donc هذا هو l'emplacement تاع الهولدر. Donc l'emplacement تاع c'est un choix bien sûr. Donc احنا ديسبوزيسيون انا نحب الهولدر من لوطا. دونك هذه لومبلاسمون تاع الرو ليبر وبيان سور هذوما لومبلاسمون دي موتور. هاكا هذا الديسبوزيسيون اللي اخترته. دونك باش يكون بالطريقه هذه. سي بون. ليتس جو. دونك اول حاجه عندي الانتربتور. دونك هذه الانتربتور باش ناخذ البورن بوزيتيف من الهولدر. Donc bien sûr là on a besoin de faire soudure, faire à souder maintenant bien sûr. Bon maintenant faire à souder نتاعي puisque عندنا حجر صحي دونك منجمش نخرج باش خاطر faire à souder en panne نتاعي. دونك هنا انا في ديباناج نتاعنا. دونك هذيا البورن بوزيتيف كيف لا ميم شوز عندي ان اوتر جامبر. دونك من هنا دونك الجامبر نتاعي هذا. دونك باش يكون هكا. دونك سي سا. دونك هذه البورنه بوزيتيف هذه البورنه نيجاتيف. دونك اول حاجه باش نبداو بالديسبوزيسيون بالميزون بلاس نتاع لي دو موتور ان. دونك بيان سور هنا انا لازمتني لي تروا عملتهم مش 3 ملم. دونك انا مش نستعمل كيما باش تشري انت مثال موتور ان فا باش نعطيك لي فيس نتاعهم. راني نجم نخدم دوتر فيس 3 ملم. هذوما ماهمش معناتها الفيكساسيون مش تكون باهيه برشا. دونك هيك علاش انا جو بريفير نخدمو بدوتر باش يكون فيكساسيون صحيحه روبوست. دونك نستعملو دوتر نستخدموش بهذوما. دونك جوست هنا on va tester. دونك هذه الفيكساسيون هكايا باش تكون. وهذه الفيكساسيون الثانية. بالطريقة هذه هكا. دونك نجم نستعمل التورنفيس نتاعنا.
deuxième tournevis, une fixation dans le deuxième vis. C'est bon. Donc deuxième moteur. Donc on continue. Fixation des moteurs. Donc on va laisser le premier vis. Donc deuxième vis. Donc je peux utiliser les pinces. Donc pince. Donc bien sûr لازمتنا هكا معناتها بوات اوتي فيها كلكو ماتريال معناتها مش برشا كل مرة نشريو بشوية بشوية. دونك حتى شي يتكون عندي ماتريال اون بوات اوتي دونك نستحقوها في تو سكي بريكولاج. Donc pratiquement juste les outils qu'on équilibré. C'est bon, ok. Même chose là. C'est bon. Donc juste je vais fixer. Juste une fixation. Bien. كيف ثانية. دونك هذا بيا تبعوني بالباهي واللي عنده روبو نتاعو دونك وفي ري مزور من المستحسن دونك لازمتنا نستغلو اللي احنا في الدار. دونك باش نعملو دونك الوقت بتاعنا نحطوه في حاجة تفيدنا والصغار زادا. دونك بويسكو مفماش il n'y a pas des clubs, il n'y a pas des activités, donc أحسن حاجة احنا نستثمر وقتنا في حاجة تفيدنا. Donc هنا j'ai passé les jumpers des deux moteurs, c'est bon, ça va. Donc هنا je vais fixer هكا. Donc comme vous voyez donc هذه هكا. دونك لازم نطلب السونس هكايا تكون بالطريقة هذه. Donc ça va, ok, c'est bon. Donc je vais fixer. كالعادة لي فيس نتاعنا هذوما لي فيس قلنا من الكنكويري تجاه وبالبانس كوبونت بيان سور هنا. دونك تختار اللونغور اللي تحب عليه انت نتاعو. دونك هذايا الثاني سي سا. دونك لي زيكرو. دونك هذوما لي زيكرو هكايا. هذه الأولى وهذه الثانية. دونك بيان سور على الأول باش نقعدو في حكاية صغيرة. علاش؟ خاطر عملنا لهم دي بلاس كوبون قاسيناهم. دونك الفيلتاج باش تصير فيه موديفيكاسيون صغيرة هيك. علاش؟ دونك باش نعمل توا دونك أنا
نجم التورنوفيس نتاعي توا هكا comme vous voyez, tournevis, pince coupante, pince plutôt mouche coupante, ou tournevis, ok. نعود مرة أخرى. اوكي هكا هكا ديجا بدات تصير فيكساسيون. سي بون سافا دونك بون منعملش فيكساسيون كبيرة برشا خاطر عطيت الخيوط تحتها دونك جيست هكايا سي بون سافا سي بون. دونك هنا جبت توا دونك نرجع لهنا بيسكو كيما قلتلكم ما عنديش فر اسودي نورمالمون هنا نعمل سودور نورمالمون على غالب. Donc, on doit trouver une solution. Donc, solution, je peux utiliser un peu pour la fixation colchotte. Okay. Donc, je m'installe un peu de colchotte. نستناها حتى تسخن شوية كولشوت. باهي دونك هنا زاد نعملو هنا جو فيكسي لي رو دونك في السونس هذايا. هذي الرو الأولى هذي الرو الثانية. دونك ليكيليبر كيفاش باش تكون بيان سور لازمتها تصير باش بالرو ليبر. باهي الرو ليبر توا البوزيسيون نتاعها سي بون انا جاي ديجا فيكسي البوزيسيون. باهي توا الهوتور هنا كيسكو جو دوا فير لازمتني نعرف دونك الهوتور باش يكون فما ايكيليبر صحيح ولا. دونك ليكيليبر كيفاش باش يصير دونك انا جو في يوتيليزي بيان سور اترافير الفيسيرية هذيا. دونك باش نشوف شنو احسن hauteur يجيني. دونك انا جو فوا جو يوتيليزي جو في تيستي هذه نجربها. Ça va. D'accord. Deuxième. دونك بيان سور اذا تقلقتوا من الحس هو الحس نتاع الفونتيلاتور نتاع البيسي نتاعي مش حس حاتين. دونك بيان سور هذه هي البوزيسيون تاعها باش تكون هنا هكا. à mon avis باش تكون سي بون. جو كروا ça va. je crois que c'est bon. Donc هنا je préfère d'utiliser des vis خاطر مشى mouvement les vis 3 ملم. علاش باش تكون فيكساسيون خاطر يجم اذا فوا باش تخدم فيس بلاستيك دونك يجم يتقطع يجم. دونك هيك علاش انا جو بريفير الفيكساسيون تصير فيس 3 ملم اون ميتاليك يكون روبيست الروبو. دونك هذه الدوزيام فيس دونك تصير
fixation. C'est bon. Donc, elle est au robot pratiquement stable. Ok. Il y a un positionnement, comme les jumpers dans les deux moteurs. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais donc bien sûr نجم نعطيه من اللوطة نجم نعدي هكا. دونك هذه البورنة نيجاتيف. دونك الموان والبليس هو موان نجم نعديه حتى من هنا سي با غراف. هذا باش يكون من هنا هذا الموان وهذا البليس. دونك هما لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك هذايا باش يكون هنا اللي حكينا عليه الساعة لازمتنا نورمالمون سودور. أنا مش نستعمل شوية كرشط كرشط خاطرني ما عنديش فارة سوداء معذرة. مش عاوزوني. سي بون. دونك ما تصوروش اللي حاجة صعيبة، راهي سي تري فاسيل. دونك هذا نقراو فيه ديجا للصغار. دونك سون دي شوز تري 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 سامبل، وفي الوقت هذا نجمو يعاونونا باش يملاو لنا وقتنا. باهي دونك كيسكو نفا فير توا سي كما البارتي هذه. دونك باش نتعداو توا للشيل موتور. دونك سي حكينا عليها فسرناها عرفنا قلنا اللي راهي معناتها بيرمي دو كوموندي لي موتور. دونك عندي l'alimentation. Donc le fait d'alimenter la shield moteur, carte de puissance, la carte Arduino sera automatiquement alimentée. Je n'ai pas besoin d'alimentation externe les cartes heavy. Normalement, si je vais utiliser la carte Arduino Uno, je dois alimenter la carte. Bien sûr, comme je عندي 5 فولت. 5 فولت هذه فين باش تمشي للفي ان الفولتاج ان، وبيان سور عندي جي ان دي. دونك لازمتني جو دوا اليمونتي لا كارت هذه اليمونتاسيون اكسترن تكون في ان وجي ان دي. باهي انا هنا جي با بزوان دو تو سا. علاش قلت لكم سي اون ميثود تري سامبل سيرتو افيك لي زيليف و لي ديبيتون في البروغراماسيون وفي الروبوتيك. معناتها سي تري سامبل، مي هنا il faut faire attention في المانيبيولاسيون في البرونشمون. اقل مانيبيولاسيون فوس مانيبيولاسيون راهو ديريكتومون لا كارت سورا برولي معناتها تحرق الكارت. دونك il faut faire attention s'il vous plaît. دونك انا هنا في البرونشمون تاعنا كيسكو جو في فير. هنا لازم نعرف الفي ان الفي ان شوفوا السونس نتاع الفي ان، وهنا في الفاس اريير تلقاو هنا الفي ان. دونك الفي ان مع الفي ان. دونك كيفاش باش تكون؟ تكون بالطريقة هذه البرانشمون في ان مع في ان. اوكي في ان وهذه في ان. دونك في ان في ان سي بون. والا اذا نحب دين فاسون جينيرال البور دو كومونيكاسيون دو ليزون مع البي سي هو ديريكتومون مع الان فولتاج ان للشيل موتور. دونك باش نكونوا هكا بالطريقة هذه. دونك سي بون هكا. Donc, nous allons utiliser une plaque d'essai, donc une petite plaque. Donc, je vais utiliser cette plaque. Donc, cette plaque, je vais le branchement de taille. C'est bon, c'est bon, c'est vrai. Donc, je peux utiliser, exploiter les pins, les rangées les horizontales, les verticales. Donc, كيفاش باش نعمل البرونشمون تاعي تاو. دونك سي تري سامبل. جو في بلاسي شيد موتور فيني تاو البرونشمون. دونك بيان سور هنا
j'ai pas encore fixé le shield moteur. Maintenant, je vais brancher l'alimentation. Donc, je vais utiliser un tournevis. Et je vais bien sûr brancher, je vais utiliser le norme des jumpers. Donc, on a rouge le plus. والنوار للموا. النوار اللي هو جاينا من الهولدر باتري. ou bien sûr on a utilisé l'interrupteur, le commutateur on-off. Donc là on a réalisé fixation. Donc maintenant qu'est-ce que je vais faire? Je vais réaliser le branchement des moteurs. Donc bien sûr, donc nous avons dit précédemment que la partie gauche, le moteur gauche ou le moteur A. Donc c'est déjà A plus A moins. Le deuxième moteur droite هو le B. On a B plus B moins. Donc je vais réaliser le branchement pour simplifier. Le branchement je au hasard. Par la suite, on passe l'étape de la programmation, l'étape de test. Ok? Donc on a orangé gris. Donc orange gris. Donc هذا هو الجري نتاعو وهذا l'orange. Donc هذا هو les deux. Le moteur gauche. Donc j'utilise le pince. Donc كيف أنا deuxième. Donc je vais faire maintenant le branchement كيف أنا التورنوفيس نتاعنا. Bon, là, j'ai enlevé la carte Arduino Nano pour simplifier la fixation. Simplifier la fixation des jumpers d'alimentation. Donc, il y a deux parties pour alimenter la carte shield moteur. Le shield moteur, le rôle c'est d'alimenter la carte Arduino Nano. Donc, j'ai pas besoin d'utiliser le VIN ou le GND. Ok? Ben, donc. Je vais faire le branchement maintenant. Donc, il y a A+, le ranger. A moins. Donc, rouge, moteur de droite. Donc, c'est bon. Il me reste uniquement le jumper du moteur droit. Et du haut B-. Donc je vais faire la fixation maintenant. C'est bon. C'est bon. Ça va. Et ça va. Donc ان شاء الله تكونوا تخدموا معايا au fur et à mesure توا.
سي تري سامبل، معناتها دي شوز تري سامبل، وكان تشوفوا ماهيش معقدة البرونشمون والاكسبليكاسيون واضحة واحدة. دونك نتبعوني الفيديو من الأول راك تنجم تعمل برونشمون توصل ليتاب هذي. Donc c'est pratiquement on a terminé. Donc qu'est-ce que je vais faire? Je vais brancher la carte Arduino Nano. Donc je dois respecter اللي تفهمنا فيه الساعة. Donc قلنا عندي deux possibilités. soit le V-in في le V-in. Donc le V-in في le V-in اللي هي هذه هنا plutôt. ou bien l'entrée اللي هو l'entrée USB هذه مش تكون في نفس السونس de quoi في même sens de l'alimentation. donc c'est ça. شكون بالطريقة هذه. donc j'ai terminé. donc je vais tester ça. Je vais tester qu'est-ce que je vais faire. Donc je vais commencer par le branchement des piles. donc il y a moins plus et ça va. donc là on a c'est bon, le bon il est stable. C'est bon. donc ça va, ça va être l'alimentation. donc déjà les moteurs خدموا. donc c'est très simple. ça prouve c'est très simple. donc هذه juste l'étape de branchement. donc il nous reste d'avoir fixation de quoi? fixation de capteur de proximité. donc أكثر détail في البروغراماسيون نتعرفوا على الكابتور أكثر. c'est un capteur قلنا capteur numérique. الكابتور numérique هذايا il permet de renvoyer 1 ou 0. lorsqu'il détecte un obstacle il va renvoyer 0. donc bien sûr selon un réglage. الريجلاج هذايا تنشوفوها توا. باهي نشوفوا توا البوزيشنمون. donc كيما قلت لكم هذه شنيا هو سيبور بي في سي. دونك انا هكا ديجا كيفاش فين باش نحطو. دونك باش نحطو هكايا بالطريقه هذه. دونك في الاكستريميتي. دونك انا هنا كاسكو جو في فير توا جو في فير كوا باش نعمل ترو. دونك هنا دونك سامحوني. دونك هذايا لومبلاسمون تاعي هكا. دونك باش نستعملو إشينيور. ou bien qu'est-ce que je vais faire? je vais simplifier les choses. au lieu d'utiliser Chignol ou Nameltro, je vais utiliser le col chaud. voilà. solution simple وتعاوننا وبعد لي كان نجم حتى نحيها فاسيلمون. دونك هنا دونك هنا كما تشوفوا bon. tout simplement on a terminé. ben ça va. عملنا الفيكساتور نتاعنا السيبور نتاعنا. جوست انا توا واش لازمتني نعمل؟ لازمتني نعرف اللي خاطرنا هذايا كان تجيو تلاحظوا هنا مفماش نورمالمون لي نورم الروج والنوار. روج في سي سي ونوار جي ان دي وعندي سينيال هكا ولا هذا هما نورمالمون لي بي. باهي انا هنا ما عنديش. دونك احنا اون تيستي بيان سور انا تيستيتهم ومش نعطيكم كيفاش تصير البرانشمون نتاعو. دونك البرانشمون البلو هو جي ان دي. البلو هو جي ان دي. النوار هو سينيال والمارون هو الفي سي سي. دونك هنا هذه باش تحطها بلاصتها باش تكون هكا هكا. دونك باش نعملها بالطريقة هذه الفيكساسيون. ben donc on a le branchement. توا تقول لي j'ai besoin de quoi? j'ai besoin de VCC ou GND. ben
انا هنا عندي في سي سي 5 فولت، هذا كابتور 5 فولت. لازم نعرفوا اللي هو ان كابتور 5 فولت. باهي كابتور 5 فولت نتاعي هذايا، وانا ديجا في الكارت اردوينو عندي 5 فولت ان سول بين، دونك بين 5 فولت broche, une seule broche 5 volts. Donc c'est très simple, je dois utiliser une plaque d'essai. Donc une plaque d'essai, c'est comme un multiprise pour utiliser plus que 2 ports. Je peux alimenter plusieurs capteurs à travers 5 volts de la carte Arduino Nano. Donc une plaque d'essai نتاعي سامحوني نجيب لكم. دونك هذه هي. دونك كيما تلاحظوا من بلاك دي سي هنا عندي لو فيت دو برانشي في سي سي و جي ان دي، نمشيو ليه هذا كله في سي سي، توت لا ليني في سي سي توت لا ليني جي ان دي. دونك انا جو في ابرانشي، جو في بلاسي دونك ا ترافير بيان سور الكول شوت. Je vais utiliser le cold shot. هكا. Donc bien sûr نحطوها هوني. باهي نرجع لهوني. اش قلنا هنا؟ اش عندنا؟ قلنا النوار هو السينيال. باهي نحط لي نوار اكوتي، النوار هو السينيال. باهي النوار هو السينيال. ها هذا نوار اكوتي. هاي الجي ان دي هو البلو، هذا جي ان دي نحطوه في الماء، وهذا الفي سي سي يتحط في البليس. marron هو الفي سي سي. سي بون. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Je dois alimenter les plaques d'essai le VCC ou GND. Donc, j'ai besoin de jumper Malma. Donc, les jumpers Malma. Donc, دونك كيما العادة نمشيو نجيبو الظروف المباشرة. دونك رجعت لكم جبت لكم معايا لي جابر مال. باهي هيا نشوفو ترى كي نجيو نشوفو هنا اش عندنا. قلنا هذوما نيميريك وهذوما الانالوجيك وفيهم نيميريك، وعندي الفي ان وجي ان دي و 5 فولت. باهي دونك 5 فولت باش ناخذ 5 فولت
Les 5 volts, il y a 1, 2, 3, 4. Donc, c'est 1, 2, 3 ou 4. هذه le 4. Donc, باش نحطها في البي سي سي. Donc, bien sûr, أنا كنت نجم نعمل دي جامبر صغار. وإلا je peux utiliser un trompon directement نعملو ليزون هنا. فهمتوني؟ سي بوسيبل هاهو. معناتها نجم ناخذ ترومبون كيما هكايا ونعمل ديريكتومون هكا البرونشمون ليزون باش منستعملش دي جامبر. سي بوسيبل. وكيما تلاحظوا راني تو باش نجرب وحده. راني هذه حطيتها هات نحطوها هاي نجربوها مع بعضنا. دونك عندي 1 2 3 4 هي البي سي سي. دونك في نفس الكولون هذه البي سي سي. دونك البي سي سي فين باش تكون هكا وهنا مش تتحط هنا بالطريقة هذه. دونك هذه يمشي نحيها من هنا توا. كنت تلاحظوا هكا هذه يمشي ندورها هكا. Si vous voyez ça, donc elle nous permet de minimiser le nombre de câbles يكون ergonomiquement باهي الروبو نتاعنا. دونك كيما تلاحظوا هنا هكا. دونك نعاود باش ما نغلطش 1 2 3 4 هذا 4 هذه 4 وهكا سي بون. هاكا 5 فولت نتاعنا. دونك طويل شوية صحيح. صافا جي ان دي كيف باش نستعمل هكا ولا جامبر ديريكتومون. غنجربوهم الزوز احنا باش تراو اللي هنا عندي 1 2 عندنا 1 2 جي ان دي هو نيميرو 2. هذه جي ان دي وهذا جي ان دي. Donc on, donc quand là, regardez bien, là, si vous voyez l'aide témoin, c'est va maintenant. J'ai rapproché ma main, il a allumé l'aide témoin. Maintenant, il y a un obstacle. Donc qu'est-ce que je peux faire? Il y a un manhab augmenter distance, donc je vais faire le mouvement. Donc ça ma rotation, ok. Donc, par exemple, à droite, تلاحظوا هنا كان الديستانس كان أكثر. أنا جاي مينيميزي الديستانس هاكا. الديستانس هنا شفنا. حتى نزيد الانفيرس. هنا سي ديجا هذا هو البرانسيب نتاعو. Donc il me reste uniquement, ça va juste l'alimentation. مازالت لي البين programmable نتاعي. Donc أنا bien sûr je dois éviter les pins اللي هما réservés. Donc il y a le pin 3, le pin 13, le pin 11, le pin 9, le pin 8. هذوما sont des pins réservés. Donc je peux utiliser les autres pins. Donc أنا par exemple je vais utiliser le pin 10 par exemple, le pin 2, et le pin 2, le pin 2, et le pin 2, 1, 2, 3, 4, 5, les positions de 1, 2, 3, 4 et 5. C'est ça, on a terminé. Donc, on a réalisé le branchement. Donc, on a للفان تاع الوركشوب نتاعنا اللي هي on a réalisé le montage d'un robot اللي هي la première partie de notre workshop. Donc la première partie عملنا المونتاج en utilisant bien sûr la carte Arduino Nano ou chip moteur L298P. Donc on a réalisé le branchement d'un capteur de proximité, on a réalisé l'alimentation pratiquement كلشينا. Tout va bien, on a testé l'alimentation, donc on a testé les moteurs. Donc maintenant, on a la fin de notre workshop, donc juste, donc
نرجعو rapidement نشوفو. Donc la dernière étape de notre workshop اللي هي après le branchement, la quatrième étape après le branchement اللي هي la programmation en utilisant le M block. Donc هذا هو الروبو نتاعنا. Bien sûr يجب يكون خير من هكايا برشا. Donc si les jumpers نكونوا des jumpers de taille réduite معناتها ما يكونوش طوال برشا. Donc c'est un petit robot multifonction هذايا راهو نجمو نخدمو بعد نزيدوها des capteurs يولي suiveur de ligne. Donc c'est possible. Donc وصلنا للختام تاع السيونس نتاعنا نتاع الفيديو نتاعنا. جو فو ريميرسي اللي تبعونا الكل على الباج نتاعنا. دونك مي كوليغ مي زامي كل المتبعين لي زونفون لي élèves. Je vous remercie. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, à la deuxième partie. Merci.